Хаклӑ хӑнамӑрсем, хисеплӗ ентешӗмӗрсем, паян кӑҫал эпир пӗрремӗш хут эфира тухатпӑр. Пирӗн губернатор Сергей Иванович пулӑшнипе Ҫӗнӗ хулара Прибрежный паркра пӗтӗм чӑвашсем кунта пуҫтарӑннӑ. Чи маттуррисем, чи хастаррисем вӑл Чӑнлӑ районӗнчи укӑлча ансамбль ӑҫта кӑна пулман, ӑҫта кӑна ҫитмен. Чӑваш уявӗнче кунта ниме пирӗн обществӑлла организаци пуҫарнипе, облаҫри чӑвашсен автономийӗ тӑрӑшнипе Ҫӑварни кӑҫал пӗрремӗш хут Ҫӗнӗ хулара иртет. Паянхи кӑларӑмра эпир ҫак уяв ҫинчен сире тӗплӗн пӗтӗмӗшле кӑтартса каласа парасшӑн. Паллаштар-ха тархасшӑн хӑвӑрпа. Эпӗ аслӑ кунта укӑлча ушкӑнне ҫӳретӗп. Уфлюкова Раиса Анисимовна теҫҫӗ, Елизарова. Ҫӗпрел районӗнче пурӑнса ӳснӗ. Эп ҫак Ҫӑварни саншӑн мӗн сан? Ҫӑварни чи тутлӑ, вкусно, чи тутлӑ кӑна вӑл уяв. Икерчӗ ҫиетпӗр. Ҫитрӗ, ҫӑварни, ҫӑварна карса кил. Кап-кап, икерче хып, картлӑ-картлӑ икерчи карчӗ тӑрӑх ҫу юхать. Симӗс пуҫлӑ кӑвакал юр пикине ҫырлӑхать. Юр кайтӑр, юр кайтӑр, ҫу ҫиттӗр, ҫу ҫиттӗр, ҫанталӑкӗ лайӑх пултӑр, хӗвелӗ ӑшӑ пӑхтӑр, вӑхӑтра ҫумӑрӗ ҫутӑр. Пире валли кантӑрӗ вӑрӑм пултӑр, вӑрри тутӑ пултӑр, пире валли ҫӗнӗ кӗпе пултӑр, пирӗн валли ҫӗнӗ йӗм пултӑр. Пӗтӗм хула халӑхне, пӗтӗм хамӑр чӑваш халӑхне Ҫӑварни праҫникӗ ячӗпе пурне те саламлатӑп. Чи ҫутӑ праҫникпе пурнӑҫри мӗнпур хуйхӑ-суйхӑ, йывӑрлӑхсен, чир-чӗрсен ҫак Ҫӗнӗ хулари Атӑл ҫумӗпе, Атӑл шывӗпе юхса кайччӑр. Пирӗн валли тункӗ, пурлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу кӑна килсе тӑтӑр. Пирӗн чӑваш халӑхӗ пӗрле туслӑ пурӑнасчӗ. Пире акӑ сӑмах Канаш хаҫат ҫутатса тӑрать. Кашни эрне кун эрнере чӑваш хаҫачӗ илетпӗр каҫсерен. Ҫав хаҫата вуласа пӗтӗм Ульяновски облаҫри лару-тӑрӑва, хыпара асатте-асанне мӗнле пурӑннӑ, ҫавсене веҫ пӗлсе тӑратпӑр. Пурте ҫырӑнӑр ҫак чӑваш хаҫатне, чӑваш хаҫачӗ ҫинче пурте пур. С праздником пурсӑра та с Масленицей Ҫӑварни ячӗпе. Кала-ха, эпир, эпир кунта, вот эсир Чӗмпӗр, эпир кунта вот 30 ҫула яхӑн ӗҫлетпӗр ҫапла чӑваш халӑхӗшӗн. Эсир хӑвӑра мӗнле туятӑр? Пирӗн ертӳҫӗсем, Чӗмпӗр облаҫне ертсе пыракансем, районти ертӳҫӗсем, сирӗн ертӳҫӗсем. Олег Николаевич, только эпир сире тав тӑватпӑр. Эсир Эткер кӑларӑмпа пире ҫутта кӑтартрӑр. Кӗтсе тӑраттӑмӑр Эткер передачӑна. Пӗтӗм саламлассипе мӗнпур пурнӑҫри ыйтусем, мӗнсем пур, весь эсир пулӑшатӑр. Эсир пире ҫутта кӑлартӑр тата ҫавӑн пекех малалла чӑваш халӑх пӗрле пурӑнса, пӗрле Тата пуҫра, эпӗ тата кӗнек каласшӑн хамӑрӑн эфирта. Еткер кӑларӑм вӑл, Канаш хаҫат вӑл область правительстви пулӑшнипе тухса пырать. Эпир нихҫан та сӳнмен, яланах ӗҫлетпӗр. Пире ытти регионсем хушшинче малти вырӑнта пулмасассӑн чӑннипех те намӑс. Вот пирӗн легендарлӑ губернатор Сергей Иванович Морозов пулман пулсассӑн, унӑн ҫыннисем пулман пулсассӑн ҫавӑн пек лайӑх правительствӑра ӗҫлекенсем ҫапла чӑвашсем хушшинче ҫавӑн пек паттӑрсем пулман пулсассӑн ҫакӑн пек пуҫтарӑнса эпир савӑнаймастӑмӑрччӗ. Ну, уяв малалла каять. Тавтапуҫ сире. Чӑвашлӑх аталанса пытӑр, ҫамрӑксене пурне те чӑваш чӗлхине, анне чӗлхине манар мар. Ҫапла пултӑр. Юрла, ташла, Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, давай. Вот пӗрремӗш кӑларӑмрах Ҫӗнӗ хулара ирттеретпӗр терӗмӗр. Пӗрремӗш уява эпир кунта Ҫӗнӗ хулари чӑвашсене чӑнах та пирӗн вӑратмалла. Пирӗнпе пӗрле пӗрремӗш хут эфирта пирӗн облаҫри чӑвашсен наципе культура автономийӗ ҫумӗнчи Ҫӗнӗ хулари чӑвашсен ниме ушкӑнӗн ертӳҫи Герман Дмитриевич Мадюков. Герман Дмитриевич, сана саламлатӑп паян, каҫар мана уяв ячӗпе. Пӗрремӗш телекӑларӑм эпир Ҫӗнӗ хулара ирттеретпӗр. Сан территорийӗнче эс кунта пӗрремӗш номерлӗ чӑваш. Эпӗ сире каҫарттарӑп. Турӑ сире каҫарттарӑп. Ну, ниме ҫинчен кӗскен. Эпир уже пӗр ҫулталӑк ҫитрӗм те пӗр пуҫласа ку ӗҫе Ҫӗнӗ хулара эпир уҫрӑмӑр. Чӑваш культура центрӗ ниме ятлӑ. Ун ятне илтӗмӗр эпир хамӑр ӗлӗкхи чӑваш сӑмахӗнчен ниме. Вӑл пӗтӗм ӗҫсене пӗр пек пӗрле пулӑшса, пӗрле пуҫтарӑнса тунӑ япаласем. Ҫавӑнпа ҫав ячӗ пире килӗшрӗ вӑл. Ну, ҫак иртнӗ ҫул хушшинче эпир нумай ӗҫсем турӑмӑр ӗнтӗ. Унта хӑвӑр та пӗлетӗр, автономипе пӗрле ӗҫленӗ. Ҫак офис пулчӗ ӗнтӗ пирӗн унта. Кантур. Кантур, кантур пулчӗ ӗнтӗ. Унта мӗнле каламалла, тултартӑмӑр вӑл кантура. Вот, ҫав халь пуҫтарӑнса хамӑр ӗҫсене сӳтсе явма вырӑн пур. Унта Ну, нимен программи пур-и сирӗн йӗркелӗвӗ, чапай? Нимен ӗҫлеме программи пур. Пирӗн ку 19-мӗш ҫул валли ҫул пӗтичченех ӗнтӗ пӗр пӗле пӗр ӗҫлемеллинчен. Ҫавна эпир паха сӳтсе явапӑр. Пирӗн правлени пур. Унта питӗ хастар чӑвашсем пирӗн пуҫтарӑннӑ. Чӑннипе каласассӑн, чӑнах та Ҫӗнӗ хулара пирӗн чӑвашсем пӗр вӑхӑтра ҫавӑн пек ҫухалнӑччӗ. Темӗскер вот пулмарӗ пӗрлешесси, вот эсир ниме пуҫарса яни вӑл чӑнах та вот паянхи вӑхӑт ыйтни вӑл, ҫапла вӗт? Ну, кӑҫал Герман Дмитриевич пирӗн губернатор халӑхсен пӗрлӗхӗн ҫулталӑкӗ тесе пӗлтернӗ, ҫапла вӗт? Вырӑсла каласан год народного единства тетпӗр. Ун пирки ӗнтӗ вот сирӗн нимен тата та хастарлӑхтарах пулмалла пек туйӑнать. Кунта вӗт ҫамрӑксем нумай пирӗн чӑвашсем. Эпир ҫул пуҫламӑшранах ӗнтӗ ҫав ҫав ӗҫсемпе пырса ҫав ҫынсене ҫав пирӗн кунта чӑн-чӑнах вӑл мӗнле вакуум пулчӗ вӑл, вырӑсла каласан вакуум пулчӗ ҫав. Халӑха кӑшт пӗтӗм социальный мӗнсене хутӑштармалла, общественноҫсене хутӑштармалла. Ҫавӑнпа эпир ҫавна кӑшт кӑна чӑвашсене мӗнле каламалла? Хавхалантарасшӑн. Хавхалантарасшӑн. Да, вӑратасшӑн. Вот. Пирӗн ҫӗнӗ ҫултан вара кунта пирӗн ниме пӳлӗмӗнче нумай ӗҫсем туса иртрӗҫ. Ҫав ҫынсене пӗрле пуҫтарма шахматный турнирсем те ирттертӗмӗр. Тӑватӑ презентаци пулчӗ, кӗнекесем хайсен чӑваш авторӗсем хӑйсен кӗнекисене презентовать турӗҫ. Эпир вӗсене ку Афганистанра вӑйпат тунисем 30 ҫул иртнипе эпир вӗсене тоже пуҫтарса... Ну, анлӑ ӗнтӗ, анлӑ. Эпир 20 минут хушшинче веҫех каласа параймастпӑр, Герман Дмитриевич. Ман шутпа, пирӗн кӑҫал Ҫеҫпӗл Мишши 120 ҫул тултарнӑ ҫул, вӑл пирӗн чаплӑ уяв пулмалла. Ҫавӑнпа нимене Ҫеҫпӗлӗн сӑмахӗсемпе ал тытса пек калас килет. Хастарлӑх, хытӑ тумлӑ пулӑр, ҫӗршывӑн хастар ачисем. Вут-кайӑклӑн вӗҫӗр, ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул уттинчен. Нимен ҫапла пултӑр. Чирлегене уҫӑрка, чирлегене уҫӑрка, уҫӑ сывлӑх петӗрка, уҫӑ сывлӑх петӗрка, хӗрӗсем так-так калаҫҫӗ. Уҫӑ сывлӑх петӗрка, уҫӑ сывлӑх петӗрка. Оп! Оп! пирӗн пата тепӗр ансамбль хутшӑнчӗ. Палнай ансамбль. Тахҫанах пирӗн сцена ҫинче курӑнмарӗ вӑл, темскер, вот тӗрлӗ сӑлтавсене пула чӑн илемлисем, чӑн пултаруллисем Палнай паян эсир. Нина Никитична, ӑҫта эсир хальчченпе вот ҫӳрерӗр? Мӗн тума эсир сцена ҫинче ҫукчӗ миҫе ҫул хушши? Паян тухнӑ мӗнле состав пӗри те никам та ватӑлман, пурте ҫак ҫамрӑк, пурте кулса кӑна тӑраҫҫӗ. Сцена ҫинче капла ҫӳренӗ эпир, чӗннӗ ҫӗре кайкаланӑ эпир. Ытларах пирӗн халь леш, мӗнле калас, туйсене, юбилейсене чӗнеҫҫӗ пире халь нумай, ялсене. Вот. Ҫавсенче ҫӳретпӗр. А чӗннӗ ҫӗре эпир капла концертсене хутшӑнма уявсенче пулкалатпӑр, паллах. Палнай саланман вӑл, палнай саланма шутламан та. Эпир, наоборот, халь ҫӗнӗ репертуара ҫӗнетсе пыратпӑр. Пирӗн юрӑсем, халӑх юррисем йышланса пыраҫ. Нумай вӗренсе килтӗмӗр, ялсенчен халь юрӑсем, ватӑсем вӗрентрӗҫ. Вӑт ҫӗнӗ юрӑсем. Шел пулин те, паян икӗ юрӑ кӑна юрлатпӑр кунта эпир. Ҫӑварни юрри те, Перванхи юрату. Кӑна пирӗн наци радиовӗпе пачӗҫ ку юрра пирӗн нумаях пулмасть. Халь Палнай ушкӑна чӗнсе илеҫ наци радиовне. Ушкӑнпа унта юрлатпӑр эпир. Тавтапуҫ. Паян пурне те Ҫӑварни уяв ячӗпе каҫарӑр пире. Чӑваш халӑхӗ, чӑваш халӑхӗ аталанса пытӑр, ҫӗнелсе пытӑр. Тавтапуҫ пире чӗннӗшӗн. Апла пулсассӑн пирӗн Чӗмпӗр чӑвашсем сӳнмеҫҫӗ, наукӑпа ӗҫленӗ, тӗпченӗ тата та ытларах лайӑх пулас тенӗ. Ҫемӗрле шур пӗркенӗ, таврана хӑй тӗттӗмне Ҫутҫанталӑк эрешпе тӗрленӗ, юрату та вӑхӑтра килет. Ҫутҫанталӑк эрешпе тӗрленӗ, юрату та вӑхӑтра килет. Пирвайхи юрату, юрату хисепре, пирвайхи юрату, юрату чӗрере, пирвайхи юрату, юрату хисепре, пирвайхи юрату. кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пырать. Эпир апрель уйӑхӗнче кашни эрнере эфира тухса тӑратпӑр. Кӑларӑма вӗҫленӗ май эпӗ пӑртак пӗлтермелли пур пирӗн. Ырӑ хыпарсем. Мартӑн 30-мӗшӗнче 18 сехетре Современник керменте пирӗн чаплӑ илемлӗ чӑваш концерчӗ пулать. Пире савӑнтаракансем Александр Сорокин, эсир ӑна пурте пӗлетӗр хальхи чи лайӑх вӑйҫӑсенчен, купӑсҫӑсенчен пӗри, чӑваш халӑх артистки Людмила Семенова, Виктория Захарова, Андрей Клекеров тата Олег Мустаев юрлать. Пурне те хапӑл туса кӗтетпӗр. Концерт 18 сехетре мартӑн 30-мӗшӗнче Современник керменте пулать. Тепӗр хут пулашатӑп. Тӗл пуличчен.